Lamsogo jotono no daily update job government job online form fill up o. Hinkhe nirok government job wngya wi tabuk private job notification sokphaimani nai nailainai. Hinkhe nirok kaisa kaisa khe nai nailainai. Hinkhe nirok channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi. Omo hai nini friends rokno bo share khaigani, ta poklaidi, like, share, subscribe khaigani. Hinkhe phaidi kaisa kaisa khe nai nailainai. Hinkhe nirokni gothokmani samung sokphaila hinkhe nirok samung khagwi manai. সবাইকে স্বাগতম জানাই এই চ্যানেলের মাধ্যমে। আপনারা government job, online form fill up সব কিছু এই চ্যানেলের মাধ্যমে আপনারা দেখতে পাবেন। চ্যানেলে সম্পর্ক রাখুন। শুরু করি private job. Vacancy require sales associate for a branded showroom. Candidate shall be graduate and presentable, male, female. মানে সেলসের জন্য ব্র্যান্ডেড শোরুমে, কাপড়ের দোকান হতে পারে। কন্ট্যাক্ট নাম্বার, আপনারা মেল ফিমেল হলে আপনারা কন্ট্যাক্ট করতে পারবেন। Contact number 7630031301, এই নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। নেক্সট, লোক চাই প্রিন্টিং ইউনিট এ ম্যানেজার হিসাবে কাজ করার জন্য প্রিন্টিং প্রযুক্তিতে অভিজ্ঞতা সম্পন্ন পুরুষ মহিলা আবশ্যক। Contact number 9612262329, 7005744699. এই কন্ট্যাক্ট নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। Hinkhe nirok manager wngwi samung khagwi manai printing ni samungo. Chwla bwrwi jotono nirok chwla wngwi bo khaimanai, bwrwi wngwi bo khaimanai bo hai. Next, লোক চাই প্রিন্টিং ইউনিটে কাজ করার জন্য ডিজাইনের কাজ জানা অভিজ্ঞতা সম্পন্ন পুরুষ মহিলা অপারেটর আবশ্যক। Hinkhe tabuk printing khaigani omo hai samung wngnai. Hinkhe design rok khaigani nirok rwngwi tongkha hinkhe o samungo khaigwi manai, chwla wngwi bo bwrwi wngwi bo. Hinkhe contact number 9612262329 tei kaisa 7005744699, o contact number o. Hinkhe friends song aswk jora twino nini friends songno bo share khaigani ta poklaidi, nirok omo hai kheno kwrwngwi tongnai. Hinkhe aswk jora twino jotono hambai.